Aujourd'hui, I teie mahana. je ne suis pas venu pour prêcher. ʻAita vau i tae mai i ʻō nei nō te aʻo atu ia tātou. Je suis venu pour parler aux hommes. ʻUa tae mai rā vau nō te paraparauraʻa ia tātou, te mau tāne. Alors les femmes, Nō reira ʻoutou te mau vahine. les enfants, les jeunes, Te mau tamariʻi, te mau feiā ʻāpī. vous pouvez disposer si vous voulez. E nehenehe ʻoutou e vaiiho mai, mai te peu e hinaʻaro ʻoutou. Ma mission ce matin, Tāʻu fā i teie poʻipoʻi. c'est de parler aux hommes face à face. I te paraparauraʻa ia tātou i te mau tāne, i roto i terā manaʻo e mata e mata. Et si vous voulez me faciliter la tâche, Mai te peu e nehenehe ʻoutou e faʻaʻōhie mai tāʻu ʻohipa. les frères, Mau hoa here. les hommes, Mau tāne. j'aimerais vous demander d'enlever votre masque. Tē ani nei au ia tātou ē, ʻia tātara tātou i tō tātou tāpoʻi mata i teie poʻipoʻi. Et que vous déposez votre ego quelque part. E ʻia nehenehe tātou ʻia tuʻu i terā ʻāʻau teitei tō tātou i te tahi vāhi. Afin que nous puissions avoir une réelle conversation ensemble. E nehenehe ai ia tātou ʻia paraparau maitaʻi. Ce n'est pas facile, n'est-ce pas ? E ʻere te mea ʻōhie, e ʻere ānei. Particulièrement les personnes qui fréquentent l'église sabbat après sabbat. Hau roa atu i te reira ʻoutou tei ʻāmui mai terā tāpati e terā tāpati. Ce qui compte pour nous, c'est notre image, c'est notre réputation. Te mea faufaʻa roa nō tātou, tō tātou ia hōhoʻa, tō tātou ia roʻo. Mais il est rare d'admettre E ʻere rā te mea pinepine i te fāriʻi. qu'au plus profond de nous, I te hōhonuraʻa i roto ia tātou iho. il y a le désespoir. Tē vai ra terā manaʻo ʻaita e ora. Alors, Terā rā. je vous demande d'enlever cette armure. Tē ani nei au ia tātou ʻia ʻiriti i teie mau ʻahu. Si vous avez votre Bible, Mai te peu tē vai ra tā ʻoutou mau Pīpīria. notre texte de ce matin se trouve dans 1 Samuel. Tā tātou taiʻoraʻa i teie poʻipoʻi, tei roto ia te Samuera 1. 1 Samuel, chapitre 16, I te pene 16, le verset 1. E te ʻīrava mātāmua. Nous lisons. Tē taiʻo nei tātou. L'Éternel dit à Samuel, ʻUa parau mai ra Iehova ia Samuera. Quand cesseras-tu de pleurer sur Saül ? E ʻoto ā ʻoe ia Taura? Je l'ai rejeté. Tei faʻaruʻehia e au. Afin qu'il ne règne plus sur Israël. ʻEiaha ʻoia e ariʻi faʻahou nō ʻĪteraʻera. Remplis ta corne d'huile et va. Faʻaʻī na i te fāriʻi i te monoʻi e ʻia haere. Je t'enverrai chez Isaïe, E haere ʻoe ia Iese. Bethléhémite, I Betelehema ra. car j'ai vu parmi ses fils Nō te mea ʻua ʻite au i roto i tāna mau tamaiti. celui que je désire pour roi. ʻOia ʻo tāʻu e māʻiti e ariʻi. L'Éternel dit à Samuel, Tē parau ra Iehova ia Samuera. J'ai vu, ʻUa ʻite au. j'ai vu dans ce garçon, ʻUa ʻite au i roto i teie nei tamaiti. j'ai vu dans ce gamin Tē ʻite nei au i roto i teie tamariʻi. le futur roi d'Israël. ʻOia hoʻi te ariʻi e mono mai. Chers amis, l'Éternel a vu à travers cette armure de gamin. Mau hoa here, ʻua ʻite Iehova i roto i teie tamariʻi, te ariʻi nō ʻĪteraʻera. Le futur roi d'Israël. ʻOia hoʻi te ariʻi nō ʻĪteraʻera. Un jour, I te hōʻē mahana. un homme de France est venu me rendre visite au centre média adventiste. Hōʻē taʻata mai Farāni mai, ʻua haere mai ʻoia e fārerei iāʻu i roto i tāʻu piha ʻohiparaʻa. J'étais vraiment épaté par ces belles paroles. E ʻua putapū roa vau i roto i te mau parau nehenehe o tāna i faʻahiti mai. Des choses extraordinaires qu'il a réalisées dans sa vie. Te mau parau faʻahiahia o tei tupu i roto i tōna oraraʻa. Et je me suis dit, waouh ! E ʻua parau au i roto iāʻu e faʻahiahia mau. Je ne sais pas pourquoi cette question est sortie de ma bouche. ʻAita vau i ʻite mea nāfea teie uiraʻa i te matararaʻa mai roto mai iāʻu. Je lui ai dit, mon frère, ʻUa parau atu ra iāna, e taʻu taeaʻe. Avec tout ça, Pauroa terā mau maitaʻi. Es-tu heureux ? Tē ʻoaʻoa nei ʻoe i roto i te parau o tō ʻoe oraraʻa? Je ne suis pas en train de parler de ce que tu possèdes. ʻAita vau e parau ra iā ʻoe i te mea e fatuhia e ʻoe ra. J'aimerais simplement savoir si vous êtes heureux. Tē hinaʻaro noa nei rā vau e ʻite ē, tē ʻoaʻoa nei rā ʻoe i roto i tō ʻoe oraraʻa. Chers amis, Mau hoa here. Cet homme a commencé à pleurer. Haʻamata atu ra teie nei taʻata i te taʻi. Et depuis, Mai te reira taime. Nous avons commencé réellement une conversation sincère. E ʻua haʻamata māua i roto i te hōʻē tauʻaraʻa parau pāpū maitaʻi. D'homme à homme. I roto i terā manaʻo e taʻata e taʻata. Il a commencé à être honnête avec moi. E ʻua hōroʻa mai ʻōna i te hōʻē manaʻo pāpū i roto iāʻu. Est-ce qu'il y a des jours Tē vai ānei rā te mau mahana. Où nous faisons semblant de sourire ? Haʻavarevare noa tātou i te ʻataʻata i roto i te parau o tō tātou mau oraraʻa. Honnêtement parlant, les hommes. ʻIa parau mai ʻoutou i te hōʻē manaʻo ʻāfaro, mau tāne. Sachant qu'il y a un lieu obscur en nous. Nō te mea hoʻi tē vai ra te tahi vāhi pōiri i roto iā tātou. Sachant qu'il y a un lieu desséché en nous. Tē vai ra te tahi vāhi marō i roto iā tātou. Sachant qu'il y a un lieu misérable en nous. Tē vai ra te tahi vāhi peʻapeʻa e vai ra i roto iā tātou. Et lorsque les gens nous regardent, E ʻia hiʻo mai te taʻata iā tātou. Nous levons nos masques. E tē tātara nei tātou i te mau pāruru hōhoʻa. Vous savez, ʻUa ʻite ʻoutou. Les hommes, Mau tāne. Qu'ils soient diplômés ou pas, Parau tūʻite noa atu tā ʻoe ʻaore rā ʻaita. Qu'ils soient intelligents ou pas, Māramarama noa atu ʻoe ʻaore rā ʻaita roa atu. Qu'ils soient riches ou pauvres, Taʻata moni ʻoe ʻaore rā taʻata veve ʻoe. Qu'ils soient connus ou pas, ʻAore rā taʻata mātarohia ʻoe ʻaore rā ʻaita. Les hommes sont secrètement misérables. Mau tāne atoʻa tei roto rātou i te hōʻē manaʻo tō ʻaruʻaru paruparu. Il y a au fond d'eux un vide. Tē vai ra i roto iā rātou i te tahi ʻere. Chaque homme a son désert. Mau tāne atoʻa tē vai ra terā mētēpara i roto iā tātou. Il est pareillement, chers amis, dans l'Église. E ʻoia atoʻa te mau hoa here i roto atoʻa i te ʻĒtārētia. Nous nous habillons pour protéger notre vie, notre réputation. Tē ʻahu nei tātou iā tātou nō te pārururaʻa i te parau o tō tātou oraraʻa, ʻaore rā, tō tātou mau roʻo ānei. Pour préserver notre image. Nō te pārururaʻa i tō tātou hōhoʻa. Pour protéger notre réputation. ʻAore rā, te pārururaʻa i tō tātou mau roʻo. Cravate. ʻOia hoʻi teie nei, Chaussures noires. Te tahi tiaʻa. Veste. Te pereue ānei. Bon sabbat tout le monde. ʻAore rā, ʻia ora na tātou i te mahana tāpati. Mais vous savez, au fond, ʻUa ʻite rā tātou i roto i te hōhonuraʻa i roto iā tātou. Il y a un désert en chacun d'entre nous. Tē vai ra terā mētēpara i roto iā tātou. Nous savons pertinemment qu'il y a quelque chose de misérable en nous. ʻUa ʻite mau ā tātou tē vai ra te tahi vāhi paruparu i roto iā tātou. Are you happy? ʻOaʻoa ānei tātou? Êtes-vous heureux? ʻOaʻoa ānei tātou? Je peux vous garantir, chers amis, Nehenehe vau e parau iā ʻoutou te mau hoa here. Que ce matin, I teie poʻipoʻi. Vous n'avez jamais, jamais vu la personne qui est assise à côté de vous. ʻAita ʻoutou e ʻite ānei ʻo terā taʻata e pārahi ra i pīhaʻi iho iā ʻoutou. Et je suis également sûr E tē pāpū nei au ē. Qu'il ne veut pas non plus que vous le voyiez. ʻAita atoʻa ʻoia e hinaʻaro ʻia ʻite atu ʻoutou iāna. Et si je vous invite à le regarder, Mai te peu e tītau vau iā ʻoutou ʻia hiʻo iāna. Droit dans les yeux, ʻĀfaro i roto i te mata. Il va relever son masque. E riro ʻoia e tātara i teie hōhoʻa e pāruru ra i tōna hōhoʻa. De peur que vous le voyiez qui il est vraiment. ʻIte ai ʻoutou ē, ʻo vai rā terā taʻata tā ʻoutou e ʻite nei. Peut-être Pēnei aʻe. Certains d'entre vous est en désaccord avec ce que je dis. Te tahi i roto iā ʻoutou ʻaita e turu mai ra i roto i te manaʻo tāʻu e parau atu. Mais ce désaccord est aussi un masque. E te reira manaʻo ra, ʻua riro atoʻa te reira ei pāruru i tō tātou mau hōhoʻa. Parce que vous êtes un homme de foi. Nō te mea e mau taʻata tātou i te faʻaroʻo. Vous êtes nés dans l'église adventiste. ʻUa fānauhia tātou i roto i te ʻĒtārētia ʻAtevenite Mahana Hitu. Vous êtes nés dans une grande famille adventiste. ʻUa fānauhia tātou i roto i te ʻutuāfare rahirahi o te ʻĒtārētia. Vous avez l'art oratoire. E tē vai ra terā ʻaravihi i roto i te paraparau. Vous parlez très bien. E paraparau maitaʻi ʻoutou. Votre influence est grande pour impressionner le monde. Terā fāfāriuraʻa mai i te mau taʻata, mea ʻuʻana te reira nō te hutiraʻa mai i te taʻata. Mais vous savez quoi ? ʻUa ʻite rā ʻoutou e aha ra? Ça aussi, c'est un masque. Te reira atoʻa mau mea, e hōhoʻa atoʻa te reira. Le plus important dans la vie, chers amis, Te vāhi faʻahiahia roa i roto i te parau o te oraraʻa, te mau hoa here, c'est de reconnaître, te ʻiteraʻa ïa. C'est de savoir qui vous êtes vraiment. Te ʻiteraʻa ē, ʻo vai mau rā tātou. Lorsque personne ne vous regarde. ʻIa ʻore te tahi mau taʻata ʻia hiʻo mai ia tātou. Vous savez quoi ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha ra? Les hommes, Mau tāne. La plupart Te rahiraʻa. Des femmes, O te mau vahine. Écoutez-moi les hommes. Faʻaroʻo mai ʻoutou te mau tāne. La plupart des femmes Te rahiraʻa o te mau vahine. Ont appris des choses sur les hommes grâce à d'autres femmes. ʻUa ʻite rātou i te parau o te mau tāne, maoti te tahi mau vahine. Trouvez-vous cela normal ? E ʻite ʻoutou i te reira manaʻo mea ʻōhie ānei? Est-ce que c'est vrai, les femmes ? Mea mau ānei te mau vahine? Est-ce normal ? Mea ʻōhie ānei? La plupart des femmes ont appris des choses sur les hommes grâce à des femmes. Te rahiraʻa o te mau vahine, ʻua ʻite rātou i te parau o te oraraʻa o te tāne, maoti te mau vahine. Est-ce normal ? Mea pāpū ānei te reira huru? Une mère qui dit, ma fille, laisse-moi dire comment sont les hommes. Hōʻē metua vahine ʻo tē parau i tāna tamahine, vaiiho mai ʻoe iāʻu i te parauraʻa ē, te huru o te mau tāne. Les hommes sont comme ci et comme ça. Terā te huru o te mau tāne. C'est pour cette raison, chers amis, les hommes, Nō te reira, te mau tāne, te mau hoa here. Les femmes insistent sur la communication. ʻOia hoʻi, e tūraʻi te mau vahine ʻia nehenehe te tahi ʻāparauraʻa, Il faut communiquer, les hommes. ʻOia hoʻi, te paraparauraʻa i roto i te tāne, te vahine. Les femmes ont besoin de parler. Tē hiaʻai nei te mau vahine ʻia parau rātou i tō rātou manaʻo. Parler, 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 parler. Parau noa, paraparau noa, paraparau noa. Ça, c'est les femmes. Terā te huru o te mau vahine. Communiquer. ʻOia hoʻi, ʻāparauraʻa ia rātou. Parler. Paraparauraʻa e ʻo rātou. Et vous savez quoi ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha ra? La chose que les hommes haïssent, Te mea eʻita te tāne e au roa. C'est de parler. Terā ia ʻohipa paraparau noa. Vous êtes d'accord, les hommes ? Fāriʻi ānei ʻoutou i te mau tāne? Qu'en est-il des femmes ? E aha ia te parau o te mau vahine? La chose que les hommes haïssent, ʻOia hoʻi, te mea eʻita te tāne e au roa. C'est de parler. Te paraparau noa ia. Des hommes disent, je préfère être jeté dans de l'huile bouillante. Mea, tē parau ra te mau tāne, mea au aʻe au ʻia taorahia vau i roto i te hinu veʻaveʻa. Que d'avoir une réelle discussion avec une femme qui a le discernement. ʻOia hoʻi, te paraparauraʻa ia i te vahine i roto i te hōʻē manaʻo maitaʻi. Hello, how are you ? ʻIa ora na, e aha tō tātou huru? Vous êtes avec moi ce matin ? Tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou iāʻu i teie poʻipoʻi? La femme dit, mais pourquoi tu ne parles plus ? E tē parau ra te vahine, e aha ʻoe ʻaita e paraparau faʻahou? Il faut parler. E au ʻoe e paraparau, paraparau. Et pourquoi tu ne parles plus ? Nō te aha ʻoe ʻaita e paraparau faʻahou? Et le mari répond, E reira te tāne e parau ai. Ça suffit. Navaʻi paha te reira. La dernière fois que nous nous sommes disputés, E te taime hopeʻa tāua i tamaʻi ai. Tu es allé raconter à ta mère. ʻUa haere ʻoe e tiotio i tō ʻoe metua vahine. N'est-ce pas, les hommes ? E ʻere ānei te mau tāne? N'est-ce pas, les hommes ? E ʻere ānei te mau tāne? Vous savez quoi ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha ra? Les hommes, Mau tāne, honnêtement parlant, i roto i te hōʻē manaʻo pāpū, e paraparau atu i roto. Les hommes, mau tāne, traitent les problèmes dans l'ombre. Te mau tāne ʻia faʻatitiʻaifaro anaʻe rātou i te ʻohipa, i te fifi, e faʻatitiʻaifaro rātou i roto i te pōiri. Laissez-moi répéter cela. E vaiiho mai ʻoutou iāʻu ʻia parau faʻahou atu. Les hommes traitent les problèmes dans l'ombre. E faʻatitiʻaifaro te mau tāne i te mau fifi atoʻa i roto i te pōiri. Mais les femmes ʻĀreʻa rā te vahine. traitent les problèmes à haute voix. E faʻatitiʻaifaro rātou i te mau fifi atoʻa i roto i te parauparau noa. C'est pour cela les femmes disent toujours, il faut parler, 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 parler. E nō reira te vahine e parau ē, parauparau paʻi ia, e parauparau anaʻe. Pour finir, les hommes n'ouvrent plus la bouche. E, i te pae hopeʻa o te reira, eʻita atu ra ia te mau tāne hāmama faʻahou ā i tō rātou mau vaha. Qu'est-ce que les hommes font ? E aha ia tā te reira mau tāne e rave? Tout simplement, hum. Terā ia, fāriʻi noa hoʻi ia. Nā roto noa hoʻi i te tahi huru. Ça, c'est les hommes. Terā te huru o te tāne. C'est comme un motard. Mai te hōʻē taʻata e faʻahoro ra i te tahi pereʻoʻo piti huira. Avez-vous déjà conduit une moto ? ʻUa faʻahoro ānei tātou i te reira mau fauraʻo? Lorsque j'étais jeune, j'avais une Yamaha. I roto i tōʻu vai ʻāpīraʻa, tē vai ra teie pereʻoʻo huera Yamaha tōʻu. Et je filais beaucoup sur la route avec cette moto. E mea tere vitiviti au i niʻa i te porōmu i teie nei pereʻoʻo. Et un jour, ma mère m'appelle. E i te hōʻē mahana ʻua piʻi mai tōʻu metua vahine iāʻu. Mon fils, E tāʻu tamaiti. Tu peux venir ? Nehenehe ānei ʻoe e haere mai? J'ai dit, yes. ʻOia. Qu'est-ce qui se passe, mamie ? E aha te ʻohipa e tupu nei, māmā? Est-ce que tu peux ramener Tati en ville ? On habitait sur Mahina. Nehenehe ānei ʻoe e faʻahoro i teie metua vahine tōʻu i te ʻoire, nō te mea Mahina mātou e faʻaea ai. Mais mamie, il y a le truck. ʻOe māmā, tē vai ra i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa. Non, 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 s'il te plaît, je remplis le réservoir de ta moto et tu ramènes Tati en ville. Nāʻu e fāʻi i tō ʻoe fauraʻo, faʻahoʻi rā ʻoe i teie metua vahine tō ʻoe. Alors, imaginez un jeune qui transporte une Tati à moto. E tāmata ana ia tātou i te feruri i te taʻata ʻāpī, i terā taʻata paʻari i muri iā ʻoe. Lorsque nous avons quitté la maison. E tō māua tōʻu faʻaruʻeraʻa i te fare. Ah, je filais un peu. Mea tere iho ā, mea au roa. Et arrivé à des tournants, E i te vāhi e tē vai ra te tīpūraʻa. Lorsque je tournais à gauche, E ʻia tīpū au i te pae ʻatau. La Tati qui était derrière moi se penchait à droite. E riro ia te tuahine māmā tōʻu i muri e ʻopa i te tahi vāhi. Et lorsque je tourne, je me penche à droite. E ʻia piʻo au i te pae ʻatau. Elle se penche à gauche. E haere ʻōna i te pae ʻaui. Je dis, Tati, non, pas comme ça. E tē parau ra iāna, ʻeiaha te reira. Tati, je me penche à gauche, tu te penches à gauche. E haere vau i te ʻatau, e haere atoʻa ʻoe i te ʻatau. Si je me penche à droite, tu te penches à droite. E ʻaui ra, e ʻaui ia. Sinon, on risque de tomber. Mai te peu ʻaita rā e topa tāua. Il est pareillement pour Israël dans le désert. E ʻoia atoʻa nō ʻĪteraʻera i roto i te mētēpara. Lorsque Dieu a dit à Israël, suis la nuée. ʻOia hoʻi tō te Atua parau ra ia ʻĪteraʻera, ʻa peʻe teie nei mau ata, ʻa peʻe ia. Israël, tourne à gauche. Eh bien, tourne à gauche. E taui i te pae ʻatau, haere ia i te ʻatau. Israël, tourne à droite. Eh bien, tourne à droite. Haere ia i te ʻaui, ʻĪteraʻera. Lorsque Dieu dit à Israël, stop, eh bien, stop. E ʻia parau ana te Atua ia ʻĪteraʻera e faʻaea. Sinon, tu vas tomber. Mai te peu ʻaita e topa. Tu vas tomber. E topa ʻoe. N'est-ce pas, chers amis ? E ʻere ānei te mau hoa here? Touche la personne qui est assise à côté de vous. ʻOia hoʻi, tāpeʻa ʻoe i terā taʻata e pārahi i te iho iā ʻoe. Touchez la personne et dites-lui, attention, tu vas tomber. E tē parau ra iāna, haʻapaʻo maitaʻi e topa ʻoe. Une des choses, chers amis, Hōʻē o te mau mea, te mau hoa here. qui nous aide à rester sur le chemin. I te faʻaitoitoraʻa ia tātou ʻia tāpeʻa i te ʻāvaʻe. Peu importe si nous tournons à gauche ou à droite. Noa atu i te mau vāhi tā tātou e haere atu. C'est de connaître notre destinée. ʻIteraʻa ia tātou e tē haere tiʻa atu ra tātou i hea. C'est de connaître notre but. ʻIteraʻa ia te fā tā tātou e haere. C'est de savoir où on va. Te vāhi ia tā tātou e ʻite, tē haere tiʻa atu ra hea. Et si Dieu dit tourne à gauche, on tourne à gauche. E ʻia parau ana te Atua ia tātou e tāviri, e tāviri. Et si Dieu te dit tu restes là, eh bien, restons là. Mai te peu e parau te Atua ia ʻoe e pārahi i reira, e pārahi ana ia. Chers amis, Mau hoa here. Dieu a envoyé un prophète pour dire à David, ʻUa tono mai te Atua i te tahi perofeta i te parauraʻa ia Tāvita. Va dire à David sa destinée. Haere parau ia Tāvita i te parau o tōna oraraʻa. David était dans les champs. I roto ʻo Tāvita i te faʻaʻapu. Il était avec ses brebis. E tāna mau māmoe. Il pensait que c'était la seule chose qu'il pouvait faire. E ʻua manaʻo noa ʻoia e terā na te ʻohipa o tāna e nehenehe e au i te rave. Garder les brebis. Te haʻapaʻoraʻa ia i te mau māmoe. Mais Samuel ʻĀreʻa rā ʻo Tāmuera. lui dit, en toi sortira un roi. Tē parau ra Tāmuera, i roto ia ʻoe e fā mai ai te tahi ariʻi. En toi, David, sortira le roi d'Israël. I roto ia ʻoe, Tāvita, e fā mai ai te ariʻi o ʻĪteraʻera. Tu auras une vie meilleure. Tē vai ra te tahi oraraʻa maitaʻi nō ʻoe. Chers amis, Mau hoa here. La plupart d'entre nous Te pinepineraʻa o tātou nei. ont fait naufrage dans notre vie. ʻUa painu tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Et nous avons perdu tout espoir. ʻAita atu ra e maitaʻi faʻahou nō tātou. Parce que personne n'est venu nous voir. Nō te mea ʻaita e taʻata e haere mai fārerei ia tātou. Personne n'est venu nous voir pour nous dire : ôte le masque que tu portes. I te parauraʻa ia tātou, ʻa ʻiriti i teie nei hōhoʻa e vai ra i mua i tō ʻoe mata. Car en toi sortira le roi d'Israël. I roto ia ʻoe e fā mai ai te ariʻi o ʻĪteraʻera. Personne n'est venu nous voir. ʻAita e taʻata e haere mai e hiʻo ia tātou. Pour nous dire : enlève ce masque. I te parauraʻa ia tātou, ʻa ʻiriti i teie nei hōhoʻa. Il y a en toi une meilleure personne. Tē vai ra i roto ia ʻoe i te hōʻē taʻata faʻahiahia roa atu. De toi sortira un roi. Mai roto mai ia ʻoe e fā mai ai te ariʻi. De ce masque de gamin sortira un pasteur. ʻOia hoʻi, i roto i terā hōhoʻa o teie nei tamariʻi, matara mai ai te hōʻē ʻorometua. De toi sortira un médecin. ʻOia hoʻi, mai roto mai ia ʻoe e ʻitehia ai te tahi taote. De toi sortira un évangéliste. I roto ia ʻoe e ʻitehia te tahi poro ʻevaneria. De toi sortira un homme. E i roto ia ʻoe e fā mai ai te tahi taʻata. Quel est le masque E aha te mau pāruru hōhoʻa e vai ra i roto ia tātou? qui t'empêche à être le roi ? I te tūraʻiraʻa ia tātou, te ʻōpaniraʻa ia tātou, ʻia riro mai ei ariʻi. Enlève ton masque de la fausse piété, mon ami. ʻA tātara te reira hōhoʻa i roto i terā faʻahua paieti noa. Enlève le masque efféminé, car tu es un homme. ʻOia hoʻi, terā hōhoʻa paiaʻa, nō te mea e tāne ʻoe. Enlève ton masque de gamin. ʻOia hoʻi, i roto i terā huru tamariʻi, ʻa tātara te reira huru. Parce que Dieu a vu en toi une meilleure personne. Nō te mea ʻua ʻite te Atua i roto ia ʻoe te tahi taʻata faʻahiahia mau. De toi, David, sortira le roi. Mai roto mai ia ʻoe, Tāvita, e fā mai ai te ariʻi. Nous sommes tous des hommes, n'est-ce pas ? Mau taʻata anaʻe tātou, mau tāne anaʻe tātou. Nous sommes tous des gamins de 18 à 70 ans. E mau tamariʻi anaʻe tātou i te 18 matahiti e tae atu i te 60. Des gamins avec des cheveux blancs. ʻOia hoʻi, te mau tamariʻi i roto i terā rouru hinahina. Des gamins avec des diplômes. ʻOia hoʻi, teie mau tamariʻi i roto i te mau parau tūʻite e vai ra. Des gamins avec des voitures, des maisons. ʻOia hoʻi, teie mau tamariʻi e vai ra tō rātou mau fauraʻo, tō rātou mau fare. Et nous avons besoin d'un attouchement spirituel. E au ia tātou ʻia haʻaputapūhia i roto i te oraraʻa pae vārua. Parce que au-delà, Nō te mea, hau aʻe i te reira. il y a de l'espoir. Tē vai ra rā te parau o te ora. Et cet espoir, E te reira maitaʻi. c'est Jésus-Christ. ʻO Ietu Metia anaʻe. Alors, I teie nei rā. mon frère, Tōʻu taeaʻe. retire ce masque ʻA ʻiriti i teie nei hōhoʻa e vai ra i mua ia ʻoe. qui t'empêche d'être béni. I ʻore ai te Atua e nehenehe e haʻamaitaʻi ia ʻoe. Retire ce masque. ʻA tātara te reira hōhoʻa. Et reconnais qu'il y a au fond de toi ce désert. E ʻite ai i roto ia tātou tē vai ra te tahi vāhi o te mētēpara. Ce lieu misérable, desséché. ʻOia hoʻi, terā vāhi marō, ʻaita e ora i roto. Et que seul Jésus ʻO Ietu anaʻe rā. peut te rendre heureux. Nāna e hōroʻa i te ʻoaʻoa i roto ia tātou. Soyez pleinement bénis. ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻī i te haʻamaitaʻi.